Métier الصناعيه. اللي ما يعرفش l'INAPI هو l'ONDA. اذا كان تعرفوا l'ONDA، l'ONDA عندها حماية الملكية الفكريه. Pour compléter le dossier et présenter son projet. Voilà. حقيقة السطح تاعك ولا المعلومة تاع المنتوج تاعك ولا كاين واحد جدا، خصوصا ان المؤسسات الناشئة بحكم الخبرة اللي عندنا في الخدمة كانوا يجوا عندنا ناس رجال عندهم des startups، mais كان كيفوت على l'ANA طريقه التمويل تاعها كلاسيكيه، يعني التمويل الثلاثي، يعني يتعاملوا مع البنك. Généralement les banques ما يمولوش هذه المشاريع الجديدة parce que يشوفوا فيها بلي درجه المخاطرة فيها كبيرة. Alors كان لازم عليهم انهم يكريو un fonds spécial يفينونسي بطريقة اخرى وهي ال capital-risque. هذا اضافه الى انشاء les incubateurs، كما كاين les incubateurs في les universités، في الجامعات، كاين les incubateurs تاع Algérie Télécom، كاين les incubateurs تاع سونتراك، كاين les incubateurs تاع ministère de l'industrie، وكاين même les incubateurs privés. كاين اللي عندنا un incubateur privé، parce que une startup لازم لها un programme d'incubation، surtout un jeune عنده غير l'idée، ناقص par exemple la comptabilité ولا في financière ولا مش عارف انا في la création تاع، لازم لها programme d'incubation. اضافه الى ذلك les accélérateurs. L'accélérateur الوحيد في الجزائر العمومي هو Algeria Ventures حاليا. بالنسبة للتمويل، احسن طريقه لتمويل المؤسسة الناشئة هي الولوج الى صندوق التمويل المؤسسة الناشئة خاص Algerian Startup Fund. حاليا بالنسبة للمشاريع اللي مولها منذ 2021 راه مول حتى 88 مشروع. وشكرا. D'accord. وترويج المؤسسات الناشئة في الجزائر تمثل زعما عامل مهم، parce que عندهم des avantages fiscaux et parafiscaux pendant 4 سنين، عندهم تمويل هاد l'ASF اذا كان السيد امين دينار. D'accord. سما لازم الشباب ياخذوا هذه الفرصة spécialement pour الشباب. D'accord. سما غادي نشوفوا في هذه المداخلات بعض المفاهيم ونتكلم لكم على l'ASF بصفة وجيزه، لكن كي نتكلموا على الابداع والمقاولاتيه هما عاملان مهمان يمثلان عجله التنمية الاقتصادية. D'accord. اقتراحات تاعها الى غير ذلك. Un autre avantage هو l'encadrement تاعها، il est souple، c'est facile de faire une entreprise start-up، يعني ما كانش صعوبات. La promotion de label start-up en Algérie تكلم عليها الاخ دينار امين. الجزائرية في 3516 demandes، 751 مؤسسة جزائرية ont été labellisées start-up. D'accord. كاين start-up algérienne، باش نعطيكم الفكره، تروج une PME جديدة، دير لك le mailing، يعني الاشهار عبر الايميل ainsi de suite، 5000 ل 5000 مؤسسة بقيمة 30000 دينار سنويا. هذه مؤسسة ناشئة كريوها deux jeunes. تصوروا انتوما potentiel تاع 5000 مؤسسة ناشئة تعرف ال produit تاعك، تخدموا مع ثلاثة من 5000 راكم champions في les débuts. اذا encourager les startups à innover davantage، نشجعوا كاع المؤسسات الناشئة للابداع والابتكار، faciliter les dispositifs de financement، encourager la croissance des entreprises innovantes، les accompagner et les former surtout التكوين. Et en même temps, je suis responsable de l'incubateur à cette même école. Des étudiants, on ne fait pas des diplômés pour qu'ils cherchent de l'emploi. Non, la mentalité a changé. L'étudiant ou le diplômé doit créer sa propre entreprise. Il doit être un chercheur, il doit être un entrepreneur pour la création d'entreprise. Donc un label, il faut avoir un label, mais comment on peut l'avoir? Qu'est-ce qu'on doit prendre? Généralement, l'idée, elle vient de l'enseignant. L'enseignant, comment il a cette idée? C'est pour répondre à une problématique dans le domaine de sa thématique de recherche. Donc, c'est purement académique. Par contre, le diplôme start-up et le diplôme brevet, l'idée doit l'étudiant. Ça, c'est une stratégie du ministère باش يحفزوا l'étudiant يكون هو سباق في الفكرة. وأنا كأستاذة والله إلا كنت j'étais très agréablement surpris par les étudiants.